Hey, សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់និយាយមេរៀនបញ្ចប់តាក់ទងនឹង acute leukemia overview អញ្ចឹងវាថាទៅវគ្គ2ឬក៏វគ្គបញ្ចប់អញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងនិយាយព្យាយាមនិយាយឲ្យចប់ថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងលោកមុនយើងដឹងហើយស្អីគេជា chronic acute leukemia ស្អីគេជា chronic leukemia ហើយក្នុង acute leukemia នឹងមាន ALL ឬក៏ AML ឬក៏ CLL ក្នុង chronic ហ្នឹងនឹង CML ចឹងថ្ងៃនេះយើងនិយាយតកតង cause សំរួលសួរថាហេតុអីបានជំងឺអ្នកជំងឺកើត acute leukemia អញ្ចឹងយើងឆ្លើយមួយម៉ាត់គឺដោយសារមាន gene mutation អញ្ចឹងដើម្បីយល់ gene mutation យើងត្រូវយល់ពី overview វិញតិចអញ្ចឹងបើសិនយើងយក piece of tissue មកអញ្ចឹងមកយើងយក piece of tissue អានេះជា piece of tissue ម្ដុំយើងអាចកាត់ពីតាណាក៏បានឧទាហរណ៍ទេអញ្ចឹងយើងយកម្ដុំមកយើងយក cell មួយមកមើលអញ្ចឹងអានេះជា cell មួយអញ្ចឹងនៅក្នុង cell នេះវាមាន noyo មាន noyo អញ្ចឹងក្នុង noyo ទាញពី noyo មកគឺវាមាន information genetic នៅណាអញ្ចឹងវាមានក្រូម៉ូសូមក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងក្រូម៉ូសូមហ្នឹងជា information genetic ហ្នឹងដែលយើងធ្លាប់រៀនហើយថាវាបញ្ជាក់ថាយើងមុខមាត់ដូចពុកម្ដាយឬក៏សក់ពណ៌អីឬក៏ភ្នែកពណ៌អីឬក៏ស្បែកពណ៌អីឬក៏កម្ពស់អីគឺវាតកតងទៅនឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងក្រូម៉ូសូមទាំងអស់អញ្ចឹងដឹងហើយថាក្រូម៉ូសូមយើងមាន23គូហើយក្រូម៉ូសូមភេទមានមួយគូអញ្ចឹងផ្នែកមួយហ្នឹងគឺគេហៅថា gene អញ្ចឹងមាន gene mutation អង្កត់ណាមួយរបស់ chromosome គេហៅថា gene អញ្ចឹងថាមាន gene mutation អញ្ចឹងយើងអត់និយាយលម្អិតទៅដល់ស៊ីជម្រៅគាត់តែចង់ឲ្យដឹងថា leukemia នឹងវាកើតមិនអញ្ចឹង mutation នៅក្នុង leukemia នឹងវាអាចមានន័យខ្លះយើងនិយាយធំធំទីមួយវាអាចមាន gene deletion ការបាត់អង្កត់ gene ឧទាហរណ៍ថានេះជា chromosome មួយសម្រាប់សុកសុកនៅសារស្អីមួយយើងអត់ដឹងទេអាពាក្យសុកសុកហ្នឹងពេលខ្លះវាកើតឡើងឯងឬក៏ពេលខ្លះយើងអ្វីដែលគេរកឃើញឃើញមានថាអ្នកដែល exposure ជាមួយនឹង radiation ច្រើនក៏អាចកើតឡើងដូចជាការទម្លាក់ខោបែកនៅជប៉ុនការបញ្ចប់សង្គ្រាមលោកលើកទី2នៅ Hiroshima ហ្នឹងគឺអ្នកហ្នឹងគឺ exposure ជាមួយ radiation គេកើតជំងឺកើត cancer អញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថា deletion អញ្ចឹងផ្នែកអង្កត់ណាមួយរបស់ chromosome ហ្នឹងវា delete បាត់អញ្ចឹងបើវា deletion អញ្ចឹងការបង្កើតជា protein វាក៏អត់បានល្អដែរអញ្ចឹងធ្វើឲ្យកោសិកាហ្នឹងអាចខ្លាយជាកោសិកាមហារីកទី2គឺប្រើពាក្យ translocation បណ្ណ័យការបណ្ណ័យថាការផ្លាស់ប្ដូរអង្កត់គ្នាឧទាហរណ៍ថានេះក្រូម៉ូសូមទី9អានេះក្រូម៉ូសូមទី22អញ្ចឹងមានការផ្លាស់ប្ដូរអង្កត់ណាមួយរបស់ក្រូម៉ូសូមនេះជាមួយនឹងក្រូម៉ូសូមនេះអញ្ចឹងវាដូរគ្នាទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងការដូរទៅគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងគេហៅ translocation បើយើងអានសភុទីទូទៅគេតែងតែ say ថា T ទី9និងទី22អញ្ចឹងមានន័យថា translocation ក្រូម៉ូសូមទី9ឬក៏ទី22អញ្ចឹងក្នុងករណីនេះគេយើងអាចឃើញវាបង្កើតជាក្រូម៉ូសូមមួយថ្មីគេហៅ Philadelphia chromosome ពាក្យថា Philadelphia គឺជាទីក្រុងមួយរបស់អាមេរិកដែលសារវារកឃើញដំបូងនៅទីក្រុង Philadelphia អញ្ចឹងមកគេហៅថា Philadelphiaក្រូម៉ូសូមនេះវា positive អញ្ចឹងបើសិនជាខ្ញុំឃើញ Philadelphia chromosome ហ្នឹងគឺ most likely ជា CML អញ្ចឹង chronic myeloid leukemia អញ្ចឹងអាចជា 90-95% អញ្ចឹងហើយ translocation ផ្សេងទៀតអាចមាន amplification បើន័យថា gene ហ្នឹងវាកើតឡើងខុសធម្មតាជាឧទាហរណ៍ថា chromosome អញ្ចឹងទៅពេលវា amplification វាអាចឡើងអញ្ចឹងឬក៏វាអាចមានអាចលើក្រូម៉ូសូមដៃមួយឬក៏វាឡើងទៅជា3ក្រូម៉ូសូមអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអាហ្នឹងហៅ amplification អញ្ចឹង amplification ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យសង្កេតជា protein មួយដែលវាធ្វើឲ្យខូចអញ្ចឹង protein ដែលខូចហ្នឹងវាបង្កើតជា cancer អញ្ចឹងដូចគេហៅមានក្នុង cancer ដូចជាក្នុង neuroblastoma ហ្នឹងហើយដែលតកតងនឹងប្រព័ន្ធប្រសាទអញ្ចឹងមួយទៀតវាអាចតកតងជាមួយ loss of heterogeneous genicity អញ្ចឹងវា loss មួយជាហៀងអូមកថាបាត់ក្រូនៅក្នុង chromosome មួយ alleles មួយឬ gene មួយហ្នឹងវា loss អញ្ចឹង loss មួយអត់ត្រូវការជាជំងឺទេតើ
miền rừng ấy cả lái với thời việt thì sẽ lọt mũi tiền trong một sân thì lơ cơ một số mũi lọt từ đó phí à nó phải ai thời cả chứng được chỉ phụ retinoblastoma chẳng cái này lọt nó cứ đó retinoblastoma chín quan trong việc bắt function bảo vệ và thời miễn chi cancer chứ những giấy chở này tại tôn relation translocation implication rồi có loss of heterogeneity đó chín trong việc miền này thảm mấy chúng những đồng bề vô thay vì mình này thảm mấy chúng ta đăng ký central dogma xây cái central dogma chúng protein được không khuôn dân đồng ốc cứ bàn mong phí rút của môn này central dogma chúng chanh bị DNA vì sang tay thì chỉ RNA hay vì ai thì chỉ protein chúng protein được không khuôn dân để dân chỉ enzyme cả đau chỉ hormone cả đau để chỉ gen mà chúng luôn là cái hai chữ protein chứ chữ protein mà nó cứ bị maintain luôn những thòm ra chúng ưu tổ ho tha translocation mùi với các chromosome phía lại đây phía chromosome thứ mấy chúng chromosome nó bị abnormal chúng với thơ ơi ca sang tay cái lại DNA nó bị tới abnormal ai tổ RNA nó cứ abnormal chúng protein nó bị sang tay bán nó cứ chữ protein này bị abnormal chúng là protein nó bị abnormal nó vì thơ ai luôn những cái chữ cancer đúng chứ mutation về để vì mình mutation thì mỗi vài thơ ơi loss function chứng không khuôn dưỡng về miền function về khác cao dịch cao mối về miền tuần thì cao phía khuôn dưỡng của mọi cao được không cao dịch cao mối về miền nhẹ cao phía cao dịch cao nó có mọi khổ dưỡng của mọi ấy thế nó bây đây nhưng vậy đi mà được checkpoint chẳng chứng có sân đi checkpoint nhưng dưỡng khi nhà cao dịch cao mối để khỏi DNA rồi cao dịch cao nào khỏi DNA về rồi cao dịch về chút cho cao dịch cao năng chứng có sân đi chút cho cao dịch cao năng ở bàn thế về rồi cao dịch cao năng ở ngọt chúng mà xin chỉ về log function chẳng là cao sẽ cao được khỏi nó về mình lại chỗ chỗ bạn để chúng mutation mới tiết và thôi ai miễn prevent apoptosis thôi mà đã cao sẽ cao được không luôn nhớ về đó chúng cái thứ apoptosis cứ chia cell program mẹ cell death program chẳng rồi gặp rằng là more cell lui program mẹ chẳng ảnh chẳng mà đây thật đo ngay biết cao sẽ cao mình ngọt ui tôi hỏi là cao sẽ cao sẽ bay dưới mình ngọt vào ngày cao sẽ cao khu có ba dưỡng cũng mùi dưỡng mình chịu vật làm việc ngọt chẳng đó bê đưa việc thường ngọt về thường ngọt vấn đề mutation á vì bà cao chữ protein mỗi thứ thơ cao sẽ cao nó bắt chân ngọt về chẳng bắn sạch vì chất đồng thông thớ vì cao chữ đồng hà rịch vì có chữ tumor ở chữ chữ leukemia để việc đọc chân chân tới vì khai được chữ đồng hà rịch đại mỗi tiết về ai thơ ai miên bà cao láng pro lý federation rồi cái development chẳng biết các con trai chờ đông mà thật xe muối trong tập ban dừng thông dạy vì lực muốn bị im mặt chúa tâm mặt chúa chẳng bị xe muối dạp tàu viết khôi chẳng bị khôi thầm này chẳng hả muốn biết cái tập profile rate tăng khôi chẳng tới chẳng con mùi bàn con bị tam từ tam bị tổ bao dân tới chẳng sử dụng một vánh và sân cái số America đã xảy dân dân mặt đã xảy trên mutation tại mutation là sai vì miền hướng trở nên thời như vậy là vậy để cái đầu khởi thì tôi có tạo tồn năng radiotherapy exposure mùi radio được gọi bị thường ngày cái lại bị ảnh hưởng cái ảnh hưởng cái chi chuyên ngữ hà định bản tại trong mà chúng nói kiện dân vậy tạo tồn cho mùi năng sinh tồn chứ nước non actual leukemia nó giờ ai khởi miền đâu sinh nhà vậy là trong hà định họp chiêm sự sao nó ai khởi miền sao sinh nhà vậy là chứ chứ classify sinh nhà thống thống chịu buồn vậy tới chứng tệ tông tim mũi cứ anemia syndrome chứng nhẹ chứng người để cho máu tới từ miền anemia chứng sinh nhà anemia về miền chờ chứng mưa từ việc pale về miền fatigue chứng nhẹ sự lang lang cứ ở lang palpitation nhọt đầm trung ấy chết đám rồi có headache rồi cái dizzy ấy chết đám headache vì cái disease ấy chỉ là một mục chứ các bạn lấy cho nó chỉ sinh nhá anemia syndrome hay bây giờ mà làm đi giá như thế hay một lộ bình tiệp chỉ tôi tới nước nông acute leukemia với ai chia normocytic anemia rồi có cái khai những cái chia macrocytic anemia tiếp pi với tạ tôn năng hemorrhagic syndrome cá hồi chiêm chân cá hồi chiêm về miền trời về khác về hai còn ha hồi chiêm là bảy chân về ai còn được chân chỉ petechia về chân chỉ petechia
vì từ chỉ ecchymosis chuột về để khiến nó phải có hôm ecchymosis ecchymosis bên này thằng lang chom là lớn bài anh chẳng tới vì khi nào mình biến chỉ ai bleeding chẳng đôi chiều mùi cô gió bleeding anh biến hồi chiêm cho mò anh biến hồi chiêm tránh thầm anh chủ ai không mau ai chỉ đam nâng thì bấy syndrome thì bấy cứ infectious syndrome cả cho lòng rộ cho nên chúng người cho máu bị khát cứ unexplained fever hay nên chúng người đã mình lục hiếm có bị cho mốc cho môi nắng cho lòng infection chứ sầm luôn là cái tay xua thằng bọn hạt đấy cái nông lục hiếm chúng khơi vai và sai với lang khang à chứ mình đây là con cà phê luôn chân chờ nè hạt đấy bạn nơi tôi cho lòng chúng người vì lang khang mấy bàn tay à lang khang nắng sẽ chỉ là chỉ em mà chưa xe chân ta hiền là toàn chạy chụp bang ở toàn chạy vai thì chân tua lang có viêm ai cà phê nhưng bị ăn phải xong bàn tay mũi tiết organomegaly chứng organ là việc làm chứng nặng cho người anh miền hepatomegaly anh miền hepatomegaly splenomegaly làm nốt chứng dùng khởi miền làm lymphadenopathy nếu không cancer tôi thì check mới nếu không kẻ bị ạ bầy nữa thì check mới được tonsil chứng bị khác vì miền tonsil lại đại là sao vì infiltrate được không nặng hay nặng testy chúng mình testicle chúng bong xóa những tờ mới đại về các vi miến in lại bong xóa đại cancer mình chỉ muốn phải tập tôm lửa bảy gì chỉ đạo trong hỏi với others chúng về các này chỉ người mất compare được bone pain chúng bone pain chư đã rồi tiền chúng nói xa à bà lá nâng vi chờn bệnh được không bone mà rồi những người rồi phải chỉnh chúng người sẽ có thể lớn nữa được về đại sẽ có thể lớn nhé về thời những chư bone pain về các vi thở ai miến infiltration tới knee tới joint chúng bị khát máu đứng chữ sẽ lạ đứng chữ ấy chữ đạo chẳng là nít chia sinh nhà thằng khát nước nóng acute leukemia chẳng nhóm chia nhóm thằng khát ở lớn chúng nó trong khỏi thì dương trong giấy tại tôn nắng diagnostic testing chẳng diagnostic testing dương biên đấy là chẳng thò mà đá cho máu dương testing chứng thở mà đã cho máu dương thở bông chiếm mà MCBC mà ấy nâng mà bạt phim mà ấy đó mà dương song sai của sơn khơi mà bạt sẽ hai miền anemia miền thrombocytopenia chứng hai miền bạt miền ấy chứng song sai chứng làm bài testing máu thì mỗi cái thứ morphology bảo vệ chứng morphology chỉ tư tới cái thứ bí bone marrow aspiration chứng cái bone bị khô trắng đặt nền lời làm hay kìm mở chứng kia thơ tam pháp classification chứng là pháp classification nâng kia phở thằng bị cho nón học sắp chất sập mẹ nâng dù là hai à lấy cái update từ tình nghịch thamay vần tay dương nữ chỉ bởi tế kỳ rõ chứng dương nữ bà cả mơ mọc phô lưu chi này vì ách phép dương này thà vì chỉ em ớ rưu cả AML rưu cả ALL chứng vì ách phạm ăn bị khách vì ách phạm nâng thà chỉ CML này ọt bằng nẹ cho em chúng bậc nông AML vì mình morphology bị different thiệt chúng cái hai M1 nó bị M0 nó từ đó M7 chúng morphology việc sinh kia disease việc sinh kia ưu tố ho ta M3 cái hai mũi cái hai acute promyelocytic leukemia chẳng thể được chỉ M7 cái hai thá acute mega cardiocytic leukemia chẳng tới bạn này thằng leukemia nó bị chạy bị precursor robot platelite chấm bố ALS bị miền L1 L2 L3 chẳng bỏ nên chỉ morphology chỉ classification này chẳng bị muốn cái phở dùng mơ morphology nhưng nơi tập phở đã hoàn ngay thì bị tiết cái phở tạo tôn cho môi năng cytogenetic chẳng tạo tôn cho môi năng cytogenetic tạo tổng cytogenetic chẳng hạn nâng kia mơ tên là gen bảo vệ được translocation đối chữ ấy chẳng thì bốn kia mơ nâng immunophenotyping chẳng hạn nâng kia pram sân mùi khai flow cytometry nâng sọc khmai dân ngọn miên tê chẳng nâng hai phần số phải cytometry chẳng được nông xe mùi mũi về bên CD bao vì ông mà ta CD 14 CD xe pram chẳng được bê đại viên mô mặt chuông thì thiết về bên CD FC và CD phải P CD xàm buôn rồi cả CD FC chẳng chẳng được bê đại kết thúc hợp số cytometry gà rô mơ nâng chẳng mà kết đăng là mà rịnh nâng vì chia cao sẽ khá bập hệ nà nâng hả immunophenotype
OK, chắc là nick chia sẵn khai để tôi nâng ca thử nhà nó stick testing hay trong khỏi cái dân dạy để tôi nâng treatment và sẵn khai chẳng treatment cái chai chữ bay phê sẵn khán tìm mối cả hai ta intensive induction phase thì phí cả hai ta intensification phase intensification phế hay năng tiết bởi cả hai tháng maintenance phế không phế năng bị khắc kỳ chạy trên tiết miền delay intensification 1, 2 ấy năng tập tạm gây tái chỉ basic kỳ thuở tạm năng năng gặp chỉ bà năng gặp thuở chỉ chemotherapy chẳng khai chạy thăm chemo cái ai gọi chỉ mình chỉ tham lệ mình tham chạy tam năng LP rồi có cái hệ intravenous methotrexate rồi có tham IV mũi tiết cái bị chemotherapy và sinh chỉ phải cái thứ stem cell transplant chẳng được dương thành khởi thắng đồ bẻ đồn đồ suốt đồ ảnh chẳng nói chút lúc cái mít cái thơ bôn mẹ cái hai stem cell transplant là muốn cái hai bôn mẹ rô transplant chẳng biết thật bôn mẹ rô một người chẳng ngờ lắng bảo bôn mẹ rô bên đây cái bôn cho anh khô ở cái chạy cho anh khô thầm mấy màn mẹn bên này chẳng thể chẳng mang cái đồ bị hai chí stem cell transplant với bộ stem cell chỉ cao sẽ cả suốt nằm bôn bảo vệ bằng ọc bỏ em mà tôi vừa dưới dưới nâng chứ là nâng cái chạy cho tham gia sai thông mà đá thì anh cái thở ở nhà chứng ngữ ở kỳ mô ở cao sĩ càng ngọt ọp anh kỳ phở trong khối này cái râu khơn chỉ immuno therapy chẳng đăng tới cứ kỳ phở phụ cái hai khá thi xe mình lấy thay cái dốt thi xe rồi bỏ nhà chứng ngữ nâng tới thời engineering chúng thi xe những miền tuần tiếp và trang vay dùng mùi miền và sân dùng mùi hari có biết tao vay mùi hari đây chúng cái yoga thi xe những từ bầm lại từ chia ở cái đại đây sắp tới biết thưa mọi người biết nghi qua cho mùi hari chúng cái bầm lại rút cái chạm trôi từ mình chạm trôi tại kha thi xe nó biết ta thả cho mùi tái cancer cell thì biết song ship cho mùi cancer cell để xá cái time đây sắp tới là kha thi xe bỏ này cho người nữa và nó chỉ tôi tới thay lấy nhưng tới sau mà lấy cái tham đồ ví cứ sai dùng mình là chẳng chạy tầm đồ thế bà sân dân này chẳng respond ọt ọt hại chẳng là lấy việt tâm thì chia vẽ xa là bóng cái trail lê chẳng toàn ai pra thì hay hãy phải biết hình miên hạ sập hiểu rồi hay chỉ tụ tới cái phở không cảm thấy phê này chẳng người đã rì lạp bị bị đoàn anh chẳng chạy đám chẳng ngờ chọc ấy là chẳng khác để tâu nạc chút lưu kèm miên như sống ọc con trang.